Ааигәа адунеи абеит аԥсуа ҭҵаараҿы акырӡа зҵазкуа, аԥсуа нарҭтә епос иазку, жәатомкны ишьақәгылоу Аҭҵаарадырратә академиатә ҭыжьымҭа «Нарҭаа аԥсуа фырхаҵаратә епос» ҳәа хьӡыс измоу аа-шәҟәык. Ари апроект авторс дамоуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Хәы змам арҭ ашәҟәқәа реиқәыршәара аидеиа шцәырҵызи, аус шрыдырулози, анаҩс урҭ рҭыжьра шалыршахази ирызкны ҳара ҳиҿцәажәоит аҭыжьымҭа аредактор аиқәыршәаҩ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр аиҳабы, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик, апрофессор Зураб Џьапуа. Сара саԥхьа иҟаз, зыдунеи зыԥсаххьоу аепосҭҵааҩцәа, уи, Шалуа Инал-иԥа, Шоҭа Хьыч-иԥа, Артур Артиом-иԥа, Владислав Григори-иԥа, абри аепос, Нарҭаа репос аҭҵааҩцәа, урҭ рнаҩсгьы иҵегь иҟоуп аҵарауаа. Урҭ ари аидеиа Нарҭаа репос, аԥсуа нарҭ ҳәамҭақәа ҭҵаарадыррала еиқәыршәаны наукатә ҭыжьра ҟарҵарц ргәы иҭижьҭеи акрааҵуан. Шалуа Инал-иԥа, егьи Константин Шьаҟрыл, Баграт Шьынқәба еиқәыршәаны иҭрыжьит 1962 шықәсазы Нарҭ Сасрыҟәеи 99-ҩык ириашьцәеи захьӡу ашәҟәы. Убри анаҩс уи даараӡа иҟанаҵаз рацәаӡоуп, ԥсышәалагьы иҟан ашәҟәы, иҟоуп ашәҟәы урыс бызшәалагьы. 1963 шықәсазы ҳәа Аҟәа даара инеиҵыхыз аконференциа мҩаԥган. Убасҟан агәра ргеит аҭҵааҩцәа, аҵарауаа, еиуеиԥшым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхоз, даараӡа ирацәаҩны аԥсуа нарҭтә епос аԥсуаа ишрымаз, аԥсуаагьы ишрымоу. Еиуеиԥшым аизгақәа рҿы, еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә монографиақәа рҿы иаҳҳәап, Шоҭа Салаҟаиа имонографиатә усумҭа 1976 шықәсазы ҳәа иҭижьыз аԥсуа нарҭтә епос аҿы иациҵеит, атекстқәа еиҭаган аурысшәахь. Убас, иаҳҳәап, Арсен Аҳашба иусумҭаҿы иацу атекстқәа, аҭҵаарадырратә нҵамҭақәа, убас даҽа ҩыџьа, хҩы, ԥшьҩы зҳәаз еиԥш, нас иара ажурнал «Алашараҿы» иркьыԥхьуан атекстқәа, егьырҭ еиуеиԥшым аҭыжьымҭақәа рҿы акәымзар, абас иааидкыланы аҭҵаарадырратә ҭыжьымҭа ыҟамызт уажәаԥхьа. Уи даараӡа еиҵанархон аԥсуа нарҭҵаара. Иара аԥсуадагьы, иара Нарҭаа рыҭҵаара даара еиҵанархон уи аҭагылазаашьа. 1991 ашықәсқәа инадыркынгьы, иуҳәар ҟалоит, абарҭ атомқәа иргәылоу аматериал аизакра салагеит сара ҳәа хаҭала. Шоҭа Салаҟаиа убри аамҭа азыҳәаны даҿын, 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәа даҿын Нарҭаа рҳәамҭақәа еидкыланы рҭыжьра. Томкны акәзаргьы, ҩ-томкны акәзаргьы ҳәа абас инапы алакын. Убри аҟынтәи сара исиҭеит томкла, шәҟәыкны, ажәакала, аизга имаз анапылаҩыра. Убри анапылаҩыра акопиақәа хыхны, убри ала, нас икьыԥхьны иҟақәаз атекстқәа, уи еиҭасҳәахуеит, Сергеи Зыхәба иоума, егьырҭ, Артур Аншба иоума, егьырҭ ркьыԥхьымҭақәа Имаҷымкәа убарҭ схы иасырхәаны, абарҭ неиԥшьны, сдиссертациатә усумҭа шьаҭас иаиуит. Убри нахыс иара аспирантура сышҭаз, академиа ҭыжьра ҳәа, абри Нарҭаа репос академиа ҭыжьра ҳәа аԥшь згеит, уи са саԥхьагьы Шоҭа Салаҟаиа, Артур Аншба азхәыцхьан, хымԥада, аха иҟаҵамызт. Убри аганахьала Владислав Арӡынба усҟан Аԥсныҟа даахьан, Аԥсуа ҭҵааратә институт, усҟан Аԥсуа институт ахьӡын, директорс даман. Убри, иаҳҳәап, структурас иаҳҭаша, ишыҭҳажьша ҳәа, адунеитә литература институт аҿы аҟәша, афольклор аҟәшаҿы акырынтә азҵаара шьҭысхит, нас аҟаҵара шауа, ишахәҭоу агәра анызга, уатәи сырҵаҩы Виктор Гацак, егьырҭ аҭҵааҩцәа, Алла Алиева зҳәаз еиԥш, абас исабжьыргаз ала, нас Владислав Арӡынба изаасышьҭит, абри аҭыжьымҭа ҟаҵашьас иамоу ҳәа са ишызбоз. Нас абри 2005 шықәса азыҳәа Владислав Арӡынба адырра сиҭеит, иара Нарҭаа рыҭҵааҩык иаҳасабала урҭ азҵаарақәа бзианы идыруан, атекстқәа рҭыжьра заҟа иаҭахыз аҟынтәи. Сара ишыҟалаҵәҟьаз усоуп, интервиук рысҭон сара абри ашықәс анынҵәоз, 2004 нҵәаны 2005 аналагоз, Светлана Қәырсаиаԥҳа лоуп аинтервиу зысҭозгьы, уба исҳәеит абри Нарҭаа репос ҩбызшәалактәи академиа ҭыжьра сгәы ишҭоу ҳәа, ус адулара сшаҿу ҳәа, Шоҭа Салаҟаиеи сареи ҳәа. Убри иаҳаит Владислав Арӡынба, нас сара аҭел дысзасит, уи бзиоуп даараӡа угәҭакы, шәыгәҭакы, амала иара оригинал абызшәала заа иҭыжьзар иаҳа еиӷьуп ҳәа. Нас ҳаиқәшәеит иареи сареи, проект хәыҷык ҟасҵеит сара уи иазкны, убри ала ҿыц маҭәала ишырҳәо еиԥш, атекстқәа реидкылара салагеит. Амала са исыздырӡомызт заҟа том ҟалоз, зны хԥа ҳҳәеит, зны ԥшьба, зны хәба, нас маҷ-маҷ, маҷ-маҷ, 10 рҿын иааит иахьа. Хыхь зыӡбахә сҳәаз ашәҟәы, 1962 шықәса азыҳәа иҭыҵыз, Нарҭ Сасрыҟәеи 89-ҩык иаҳәшьцәеи, афольклорҭҵаараҿы, аԥсуа епос аҭҵаараҿы, аԥсуа епос анҵараҿы, аҭыжьраҿы даараӡа аҵакы змоу шәҟәны иҟалеит, иҷыдоу аҵакы змоу шәҟәны иҟалеит. Насгьы Нарҭаа репос аԥсуаа репертуар иаҳа ахшыҩзышьҭра иуа иалагеит убри ашьҭахь. Еиуеиԥшым алакәқәа рҭыжьымҭақәа рҿы, 1935 шықәса азыҳәа Арсен Аҳашбеи Виктор Кәыкәбеи иҭрыжьыз, егьи 40 шықәса азыҳәа Хәыхәыт Бӷажәбеи Константин Шьаҟрыли иҭрыжьыз алакәқәа реизгақәа рҿы убраҟагьы алакәқәа ирыгәҭылакны Нарҭаа рҳәамҭақәа ркьыԥхьуан, аха урҭгьы ҭҵаарадырра ҭыжьымҭақәаӡамызт, хымԥада. Аха уа иаҳа иҟан, иаҳа ирызныжьын атекстқәа дара рыԥсабара. Уи аԥхьагьы, 1913, 16 шықәсқәа рзыҳәа, абри Бзыԥтәи акомитет ҳәа Аԥсны аус зуаз, еиуеиԥшым арҵаҩцәа, интеллигенциа иреиуаз ауаа алахәны, убарҭ ианырҵеит афольклортә текстқәа рацәаны, урҭ атекстқәа уаҩы изымдыруа иҟан 1967 шықәсанӡа. 67 шықәса азыҳәа урҭ иԥшааны, еизганы, уаҟа даараӡа иара ихаҭа исеиҳәахьан Сергеи Лад-иԥа Зыхәба, иаԥхьажәаҿгьы иҳәоит, Баграт Шьынқәба даара дицхрааит урҭ атекстқәа рыԥшаараҿы, Санкт-Петербург аҭҵаарадыррақәа ракадемиа архив аҿы ишьҭан, убарҭ еиқәыршәаны иҭижьит. Убарҭ ирылоуп Нарҭаа ртекстқәа, Нарҭаа рҳәамҭақәа ҩба. Вот убарҭ ҭҵаарадырратә нҵамҭақәоуп. Уи анаҩс, 1925, 27 шықәса азыҳәа еицырдыруа аетнограф Григори Чурсин Аԥсны анҵамҭақәа ҟаиҵон, аха урҭ шанҵо урыс бызшәалоуп Нарҭаа рҳәамҭақәа аниҵеит, даара ибзиоу текстқәоуп дара. Уи ашәҟәы ҭыҵит 1957 рзыҳәа. Урҭ, урысшәала иуҳәозар, пересказы, абри аиҭагаҩцәа ицхырааны ианиҵоз атекстқәа роуп, аха дара, еиҭасҳәахуеит, асиужетқәа рыҭҵааразы, аепос ахаҭа аҭҵааразы даара ихәарҭоу текстқәоуп. Убри анаҩс, 1928 шықәса азыҳәа, иуҳәар ҟалоит, иаҳа инарҭбаан, инеиҵыхны аҭҵаарадырратә нҵамҭақәа ҟаҵан ҳәа. Уи Анатоли Генко Нико Марр ишьҭра дықәланы Аԥсны дааит, аекспедициа мҩаԥигон, уи аԥшаарақәа мҩаԥигон, уи Аԥсны акырынтә даахьан, аха еиҳараӡак 28 шықәсазтәи аекспедициа даара алҵшәа иуит, уи ицны иааит, иааигеит иара истудентцәаз усҟан, Арсен Аҳашбеи Виктор Кәыкәбеи. Убарҭ ранҵамҭақәа, ишԥауасҳәари, даара, даара ихадарақәоуп аҭҵаарадырратә материалқәа рганахьала Нарҭаа ртәы ҳҳәозар, уа Нарҭаа рыдагьы егьырҭ ажанрқәагьы рацәаны иҟоуп. Ажәакала, урҭгьы ҭыжьхеит 2001 шықәсазы, уаанӡа аԥхьаҩ издырӡомызт, ажәакала. Изысҳәо убри анаҩс, даара аҭҵаамҭақәа ҟарҵон Шалуа Инал-иԥа, Баграт Шьынқәба, Константин Шьаҟрыл. Убарҭ ранҵамҭақәа, ишԥауасҳәари, ҭҵаарадырра аганахьала акы иаламҩашьо иҟоуп. Нас ирацәоуп дара. Аха иҟалаз уиоуп, рызегьы, урҭ анҵамҭақәа рӷьырак зегьы ҵәахын Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы, Аԥсуа ҭҵааратә институт архив аҿы. Архив изныкымкәа амца акхьан. 1992 шықәса азыҳәа инықәыҷҷаа иргеит. Аха, насыԥны, абри еиҳараӡак Шоҭа Салаҟаиеи Артур Аншбеи ркандидаттә диссертациатә усумҭақәа, атекстқәа, усҟан аксерокопиа злаҟоуҵоз ыҟамызт алшара, напыла ихырҩылаауан амни архив аҿы ишьҭаз атекстқәа. Нарҭаа рҳәамҭақәа рӷьырак уа ишьҭақәаз хырҩылааит. Убарҭ дара рархивқәаҿы инхеит. Егьырҭ филологцәа, ҭоурыхҭҵааҩцәа, гуманитартә ҭҵаарадыррақәа рхаҭарнакцәа ирацәаҩны, Емма Келԥҳа, Алина Ачԥҳа, Руслан Гәажәба, раԥхьаӡа идгылоуп, иаҳҳәап, Виачеслав Чрыгба, Валентин Коӷониа, Цира Габниаԥҳа, иҵегь ара ирацәаҩуп Адгәыр Какоба, Арда Ашәба уҳәа ирацәаҩны ранҵамҭақәа. Нарҭаа репос Ҭырқәтәылатәи анҵамҭақәа хаз шәҟәны ицыжьит, сколлегацәеи сареи еизҭҳажьит, 2014 шықәса азыҳәа. Абас Нарҭаа ахьӡҵаны Ҭырқәтәыла ҳадиаспора рҟынтә ианҵақәоу. Убас Руслан Гәажәба икьыԥхьхьаз рацәоуп ҳадиаспора рҟны ианҵоу атекстқәа рҟынтәи имаҷымкәа. Иахьатәи ҳаамҭа аҟынӡа, иахьатәи амш аҟынӡа, абри Нарҭаа рҳәамҭақәа ранҵара иалагеижьҭеи, 1873 шықәса рзыҳәа, Иоакимов, Аҟәа ашьхаруаа рышкол арҵаҩы, иҟаиҵаз анҵамҭа убри актәи ауп, урыс бызшәала. Убри инаркны ианҵаны иҟоу атекстқәа зегьы шамахамзар акгьы бжьамхеит ҳәа сыҟоуп. ргәылоуп абарҭ атомқәа. Рыԥшааратәы ҳҳәозар, реидкыларатәы ҳҳәозар, уи, ишԥасҳәари, ҿык-бзак изҳәаӡом иадҵоу, иахҭынҵоу аџьабаа. Ари ганкахьала ианҵаны иҟоу, нас икьыԥхьу атекстқәа, икьыԥхьу атекстқәа. Икьыԥхьу атекстқәа реидкылара, иаҳҳәап, уи иаҳа имариаз зҵаароуп уҳәар ауеит. Егьиаган икьыԥхьым атекстқәа, икьыԥхьым атекстқәа. Урҭ атекстқәа рӷьырак бжьынҵамҭақәоуп. Рӷьырак бжьынҵамҭақәоуп, икьыԥхьқәам рҟынтә, икьыԥхьқәамхахьаз. Ишԥасҳәари, урҭ рыхҩылаара, расшифровка ҳҳәоит, рыхҩылаара. Уи афольклорҭҵаараҿы зегь реиҳа иуадаҩу етапуп иара. Знык ҳазыӡырҩит, нас еиҭа ҳазыӡырҩит, иаҳкьыԥхьит, еиҭа гәаҳҭеит, ҽак ҳаҳаит, ажәакала, ари ҳшаҿыз ҳаҿын, атомқәа ааҭыҵаанӡа уҳәар ҟалоит. Анаҩс абри иҟоуп даҽа уск абри атекстқәа реидкылараҿы. Уи абри анапылаҩырақәа, анапылаҩырақәа абри атомқәа реиқәыршәара ҳшаҿыз анырба, ианраҳа, атекстқәа ҳзаарго иалагеит, атекстқәа сыдыргало иалагеит. Убас, убарҭ раԥхьа дгылоуп, хымԥада, Шоҭа Салаҟаиа. Уи иара ианиаамҭаз иара истудентцәа ранҵамҭақәа изааргон. Убарҭ иара идҵала, иара изҵаарақәа рыла анҵамҭақәа ҟарҵон истудентцәа. Урҭ иреиуоуп, иаҳҳәап, Виачеслав Ҷыҭанаагьы, Сергеи Гындиа уҳәа ирацәаҩӡаны иҟоуп. Убарҭ атекстқәа назлоу, нас иара ианҵамҭақәа Шоҭа Хьыча-иԥа иаҳзааигеит. Убас атекстқәа ҳзаазгаз дреиуоуп Руслан Гәажәба. Руслан Гәажәба акыр икьыԥхьыз атекстқәа, иахькьыԥхьыз егьи сеиҳәеит. Нас атекстқәа ҳзаазгаз иреиуоуп Виачеслав Чрыгба, Валентин Коӷониа, Цира Габниаԥҳа, убас ирацәаҩны, лыԥсаҭа бзиахааит, Ема Кьылԥҳа, даараӡа, иаҳҳәап, Маадан Сақаниа иҳәамҭақәа, лара ланҵамҭақәа сылҭеит хаҭала, ифотографиа сзылыԥшааит, Алина Чԥҳа ланҵамҭақәа рацәаны исылҭеит, даараӡа. Убас ирацәаҩны, убас ирацәаҩны атекстқәа. Ажәакала, абри амҩала Владимир, хыхь иӡбахә ҳәара схашҭит, Владимир Агрба уҳәару ирацәаҩны атекстқәа ҳарҭеит, аха еиҭасҳәахуеит, реилыргара, рҭыԥ ақәҵара ус имариамызт. Аха араҟа сара раԥхьаӡа иргыланы сырҿыԥшит Европеи Азиеи реепикатә рҿиамҭақәа ирызку асериа. Убарҭ аҭыжьымҭақәа маҷымкәа иҟарҵахьеит убри асериаҿы. Насгьы иара Нарҭаа рҳәамҭақәа убри асериаҿы сара хыхь аӡбахә сҳәон, академиа ҭыжьра ҩ-бызшәак макьана иҟаҳамҵаӡац ҳәа сахьаҿу, уаҟа иаҳҳәап, адыга епос, нарҭтә епос ҭрыжьхьеит, ауаԥс нарҭтә епос ҭрыжьхьеит, аҟарачцәеи абалҟарцәеи рнарҭтә епос ҭрыжьхьеит. Убарҭ реиқәыршәашьа хымԥада саҿыԥшит сара, џьара исыдскылеит, џьара исыдсымкылеит, уи даҽа зҵаароуп. Насгьы даара исыхәаз акоуп абри «Эпос народов Сибири и Дальнего Востока» ҳәа, 35 иреиҵамкәа иреиҳаны атомқәа ҭрыжьхьеит, убарҭ реиқәыршәашьа уи иаҳа иҿыцны, уи иаҳа знеишьа ҿыцқәа рыла иҟаҵан, убри даара схы иасырхәеит сара. Насгьы ара принципс ихадарас иалхуп, уи аԥхьажәаҿы уи атәы ҳәоуп, инеиҵыхны иалхуп абри афырхацәа рыла, афырхацәа рыҩныҵҟа сиужет-тематикатә принципла. Актәи инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа ԥшь-томк Нарҭ Сасрыҟәа иоуп изызку. Сасрыҟәа изку атекстқәа роуп. Избан акәзар, Сасрыҟәа, ишԥасҳәари, аԥсуа епос аҿы ихадароу фырхаҵоуп, иудыруеит. Уи иоуп еиҳарак ахҭысқәа зегьы зхаԥсоу. Иаҳҳәап, Сасрыҟәа иҿы хымԥада раԥхьа ицоит иира, анаҩс ифырхаҵарақәа, анаҩс иҭахара зҳәаз еиԥш, аха еиҭасҳәахуеит, абри атекстқәа, абри аконтаминациақәа, асиужетқәа реилалара даара иаруадаҩуан аҭагылазаашьа, аха са стәала еилсыргеит ҳәа сыҟоуп. Еилсыргеит ҳәа сыҟоуп. Нас даҽа уадаҩрак узҭо ыҟоуп, иаҳҳәап, еиуеиԥшым ажанрқәа, еиҳаракгьы алакәқәа, амифқәа рҟынтәи аепос иаланагалаз атекстқәа. Урҭ атекстқәа рхала иҟамкәа, иаҳҳәап, аконтаминациаҿы ианыҟоу, иахьҳаргылаша. Убыс иҟоуп ҭагылазаашьак абри аабатәи атом аҿы, аабатәи атом аҿы ус иҟасҵеит, абри Нарҭаа рыӡбахә ахьҳәоу, еиуеиԥшым ажанрқәа иртәу атекстқәа, убарҭгьы нсыжьыр сҭахымхеит, иаанхар сҭахымхеит аҟынтәи хазы ус егьрыхьӡысҵеит, аабатәи атом иагәылоуп, еиҭасҳәоит, Нарҭаа егьырҭ афольклортә рҿиамҭақәа рҿы ҳәа. Абри аҩыза асистема ҟаҵоуп, сгәанала, аԥхьаҩ, ишԥауасҳәари, дарманшәало иҟаҵоуп асистема, атекстқәа реихшашьа. Сара абарҭ атомқәа сырҿнаҵы исыдгылаз, иахьагьы исыдгылоу сҩызцәеи сареи, абарҭ атомқәа срыҿнаҵы избеит, агәрагьы згеит шьҭа ианҭыҵ, ааба анҭыҵ 10 рҟынтәи, агәрагьы згеит, ари аҩыза аҭыжьымҭа ҟауҵарц азыҳәа, хәыҷык иаӷьны исҳәозар иҟалап са схазы ҳәа, аҩыза аҭыжьымҭа ҟауҵарц азыҳәа уԥсҭазаара хҭнуҵароуп. Саргьы убысоуп сахьахәаԥшуа. Амала сацәынхеит. Ас еиԥш аҭыжьымҭа аҟаҵара ари хазы иҟоу жанруп. Ус унадыххыланы, иаҳҳәап, ушьамхы инықәкны аметро ушҭоу, ус ҟаҵашьа амаӡам. Ари абри математика иаҿу ирдыруеит, абри, иаҳҳәап, заҟа деталь гәаҭатәу, заҟа, шԥасҳәари, кәамаҵамара, заҟа формула гәаҭатәу, убри иаҩызоуп, уҳәар ҟалоит, иадукылар ауеит. Сара сзыҳәа ҵакыс иамои, ҵакыс иамои ҳәа усазҵаауазар, сара сзыҳәа уажәтәи ала, сара абри еиҳау аԥсуаа рдоуҳаҿы ҳажәлар рнаҩс, ҳадгьыл анаҩс, егьи ҳбызшәа анаҩс, ҳҭоурых анаҩс инарываргыланы, абри Нарҭаа репос, абри аԥсуаа ргәы аҟынтә иааз, аԥсуаа рԥышәа аҟынтә иааз, насгьы иацы-жәацы акәӡам, зқьышықәсала аԥсуаа рҭоурых аҭҵаара азыҳәа, рҭоурых абара азыҳәа, рцәажәашьа уаҳарц азыҳәа, сара реиҳау акгьы сыздырам уажәы. Хымԥада, сара сахыҽхәоит, сгәала дууп, абри еиԥш аус сара иснапкымҭаны исывагылаз сҩызцәа рхаҵкы сцеит. Абас адунеи иахьабаз, хымԥада, сара даара, даара сахыҽхәоит. Ари аҵакы ҳажәлар рзыҳәа, абылра иалҵхьоу ҳажәлар, изныкымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәа, абас еиԥш иҟоу ҳара ҳетнос ҳажәлар, даргьы еиқәханы, абри риепикатә рҿиамҭа ду, аепикатә рҿиамҭа ари еибашьроуп, ари, ишԥауасҳәари, абарҭ рфырхацәа зегьы, абри дара рҭоурых ауп изгәылҵны иаауа, изгәыласоу, амшын-нырцә, иара убраҟагьы абра аԥсуаа ишрымоу еиԥш, еиқәдырхеит Нарҭаа репос. Абри зегьы еиҿыбааны, абжьынҵамҭақәа, егьи напыла аҩырақәа, напыла анҵамҭақәа, абарҭ зегьы еиҿыбааны, абарҭ аа-томк рҿы иргәылоуп. Ари аҵакы, сиздыскыло, абас, изаҟарои абри аҵакы ҳәа уҳәозар, амшын аасҭагьы еиҳауп, океан аасҭа еиҳауп, ҳара ҳзыҳәа, аԥсуаа ҳзыҳәа абри, ишԥауасҳәари, иара, ари ахыҵхырҭа абас уааҟәымҵӡакәаны ихто, иаҳҳәап, ахәыҷқәа ирызкны, Нарҭаа раҳәашьа иалаго ауаҩы, уи дфольклорҭҵааҩума, уи дышәҟәыҩҩума, арантәи игоит, ари ихыҵхырҭоуп. Аибашьра ашьҭахь, Аԥсны жәлар рхақәиҭратә еибашьра ашьҭахь, уаанӡа хыхь исҳәахьеит, Нарҭаа ртекстқәа абарҭ томла рҭыжьра азыҳәа аус хацсыркхьан, аха аибашьра ашьҭахь, 2005 шықәса инаркны, иаҳа активлаҵәҟьа аусура, абарҭ атомқәа аус рыдулара ҳаналагаз убысҟаноуп, 2005 шықәса инаркны. Уи аус ахьхацыркхьазгьы, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿоуп иахьхацыркхаз. Уи анаҩс абри Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи анеиҿкааха инаркны, аусура хаҭала, хықәкыла ари атомқәа рус рыдулара уахь ииасит. Иара ахьӡгьы иаҳәоит, Нарҭаа ирызкуп. Убра аус зуаз, изуа аӡӷабцәа, аҷкәынцәа зҳәаз еиԥш зегьы, Адгәыр Какоба, Наала Барцыцԥҳа, уи аханатә аинститут аҟынтәигьы далагахьан, егьи Саида Ҳаџьымԥҳа, Есма Ҭадуаԥҳа, Мадона Ԥлиаԥҳа уҳәа убас, абри ара заҟа хырхарҭа аҭаху ари аҭыжьымҭа, ажәакала, убри ацентр аҿы акыр атомқәа аус рыдулара акырӡа иубарҭан иҟалеит. Ацентр ахаҭа аиҿкаараҿы, ахацыркраҿы, абри ишԥауасҳәари, ауниверситет аректор Олег Валици-иԥа Гәарамиа, исгәалашәоит, даараӡа иҭахны, аҵакы дырны дақәшаҳаҭхеит. Убри хымԥада даара ишьаҭахеит, иахьагьы Нарҭаа репос еиԥш егьырҭ азҵаарақәагьы, егьырҭ аҭыжьымҭақәа рацәаны иҟаҳҵеит, абри ныбжьаршәны исҳәоит, иаҳҳәап, ари ҳааҟәымҵӡакәа есҽны ҳаҿын ари аҩыза атекстологиатә усура, аха уеизгьы уи аамҭа иалагӡаны еиуеиԥшым егьырҭ ашәҟәқәагьы ҭҳажьит, еиуеиԥшым амонографиатә усумҭақәа ҭҳажьит. Сара хаҭала уажә ари ақәыԥхьаӡара салагарц хара сагоит, иакым, ҩбам, хԥам, ԥшьбам, уимоу еиҳаны аусумҭақәа дсыжьит. Изысҳәо, убри анаҩс, абри Аԥсуа ҭҵааратә институт, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, нас академиа, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, абарҭ ахԥа хыџьара имҩаԥысуан абарҭ атомқәа аус рыдулара, ус уҳәар ҟалозар. Аханатә, хыхь ишысҳәаз еиԥш, абри Владислав Арӡынба Аԥсны актәи ахада ифонд иара иԥсы шҭаз иҟаҵан, убри афонд алаԥш шаҳхыз иаҳхын Владислав Григори-иԥа ила. Нас афонд адырра инаҭеит Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь, Аԥсны Ахада, усҟан Аԥсны Ахадас иҟаз. Сара ҿык-бзык исзырҳәом, уи ахаҵа, ари ауаҩ, ари апрезидент дшадгылаз абри апроект ду, амилаҭтә проект дшадгылаз. Ханатә ҳара ҳгәыԥ далахәхеит, ҳусуратә гәыԥ, Баҭал Џьапуа. Баҭал Џьапуа исахьақәа ргәылоуп урҭ атомқәа. Усҟан ианыҟаҳҵоз рхыԥхьаӡара, атомқәа рхыԥхьаӡара еиҳа еиҵаз џьаҳшьон. Уи аҟынтәи џьара-џьара иаҳҳәап, ирацәацәаны иҟаӡам асахьақәа, аха ирхьыгӡоуп атомқәа зегьы графикатә иллиустрациақәа иҟаиҵаз. Еиуеиԥшым акомандировкақәа аныҟәарақәа аҭахын, архивқәа рахь аимдара аҭахын, егьи експедициа, Ҭырқәтәылатәи експедициақәа реиҿкаараҿы. Абра аханатә абас хроникала иуҳәозар, аханатә иӡбахә сҳәар сҭахуп абри ацхыраара ҟазҵаз рганахь. Усҟангьы иахьагьы аԥыза-министрс иҟоу Александр Анқәаб. Проект далан Иуан Ашамба, абри ашәақәа анотақәа рахь, аиагара анотақәа иҩуан, ишьақәиргылон, даара џьабаа ҳадибалеит. Уи иԥшәмаԥҳәыс Диана, Дианагьы иаргьы еицхырааны. Урҭ анотақәа неигӡеит, ихиркәшеит, аредакциа рзиуит Нодар Ҷанба, уи ааскьа, уи ааигәа. Ари ашәҟәы изныкымкәа, ҩынтәымкәа авиорстка ҟаҵоуп. Раԥхьа иаҳгәамԥхеит ашрифт, даҽазнык иаҳгәамԥхеит. Абри зегь зылзыршаз ичҳаны аспециалист дыҟоуп, дудыруеит, Беренџьи Адамыр. Ханатә иалагаз иара иоуп, ихзыркәшаз иара иоуп. Убри аԥара изшәара, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь инаҩс, Рауль Ҳаџьым хаҭала акыр дацхрааит абарҭ атомқәа реиқәыршәара. Хаҭала иугозар, абарҭ ашәҟәқәа ҿыц авиорстка рыҟаҵара азыҳәа иара абжьы исгәалашәоит, 200 нызқь мааҭ инеиҳаны аԥара ишәеит. Ус заҟа ари милаҭ проект, еиҭасҳәоит, адгылара амоузҭгьы, хымԥада, угәы царгьы ҟалоит, угәы царгьы ҟалоит. Изысҳәо, абас еиԥш ацхыраара зегь раԥхьа дгылоуп. Еиҭахгьы исҳәоит, зегь раԥхьа дгылоуп иахьатәи афинансқәа рминистр Владимир Делба. Аиаша ҳҳәап, абри аҭыжьра мацара иакымкәа, ҩбамкәа миллионқәа хҭынҵоуп, абри атипографиатә усқәа рхала. Зегь рыӡбахә сҳәоит ҳәа салагар, абри исыдгылаз, исыцхрааз, еилкаарала иазнеиз ҳәа салагар, шәҟәык азхаӡом урҭ рыхьӡ аҳәара. Иаҳҳәап, уара ухаҭа заҟантә суазҵаа, иаҳҳәап, еиуеиԥшым аинформантцәа рыхьӡ-рыжәла иахьатәи, иаҳҳәап, еиуеиԥшым аинформациа еилкаара азыҳәа ус заҟаҩы урҭ рыӡбахә зынӡа исҳәоит ҳәа салагар, иаҳа исымҳәар, исҳәоит ҳәа саламгар еиӷьуп, избанда урҭ шәҩык ракәӡам иҟоу, ҩышәҩык ракәӡам иҟоу, акырӡа еиҳауп. Анагӡараҿы, хымԥада исзынагӡаӡомызт, исзынагӡаӡомызт, агәра ганы исҳәоит, абри еиҳараӡак ҩыџьа уаа ыҟамызҭгьы, ҩыџьа, сара исывагылақәаз. Аӡәы раԥхьа дгылоуп, Наала Барцыцԥҳа. Аҩбатәи, даара иаԥсуарам ус ахьысҳәо, сара сыԥшәмаԥҳәыс. Аӡәы атекстқәа рыхҩылаараҿы, егьырҭ иарбан ус иааҟасҵалакгьы зегьы рҿы сыдгылара, сыдтәалара, сычҳара лылшеит абри Наала Барцыцԥҳа. Нас уи длыцлеит, илыцлеит егьырҭ аӡӷабцәа, Саида Ҳаџьымԥҳа уҳәа. Егьи, зыӡбахә сҳәаз хыхь, сара сыԥшәмаԥҳәыс уи акьыԥхьра, атекстқәа ркьыԥхьра, реиҭакьыԥхьра. Нарҭаа репос аԥсышәала ианҵоу атекстқәа, уи аԥсышәала ҳҳәеит, аха абри иаҳҳәап уажәы, Иоакимов урыс бызшәалоуп ишаниҵаз, Чурсин урыс бызшәалоуп ишаниҵаз, хыхь џьара исҳәахьеит. Урҭ иара иагәылоуп, арҭ аатомк рҿы иргәылоуп, ами оригинал абызшәала иҟақәоу. Анаҩс абри ажәбатәи, 10-тәи атомқәа ус иӡбоуп, ус иҟалоит, урҭ иргәылалоит, абри, абарҭ атомқәа рҟынтәи иалԥшаан, ус уҳәар ҟалозар, иалкаау атекстқәа реиҭагақәа. Урҭ аиҭагақәа иҟоуп сара еиҭазгаз, иҟоуп Шоҭа Салаҟаиа иеиҭагамҭақәа, иҟоуп Денис Чачхалиа иеиҭагамҭақәа, иҟоуп Даур Наҷҟьебиа иеиҭагамҭақәа. Уҳәа убас иҟоу атекстқәа, ишԥоусҳәари, академиа ҭыжьымҭа ҟалаанӡа, аԥхьаҩ, абри иҟаҵоу аиҭагақәа ҳәа, аԥхьаҩ ибарацы, ибарц азыҳәаны абарҭ атомқәа рыцҵара иахәҭоуп ҳәа сыԥхьаӡеит. Уи ианыԥшуеит, иаҳҳәап, дара аиҭагамҭақәа икьыԥхьны иҟоу ыҟоуп, икьыԥхьны иҟоу ыҟоуп, икьыԥхьхақәоу урҭ, урҭ иаҳа еиҵоуп. Уаҟагьы икьыԥхьым иаҳа еиҳауп, адунеи зымбац макьана иаҳа еиҳахоит. Ишԥасҳәари, убарҭ ракәхоит аҩтомк иргәылало, уаҟа хазы аԥхьажәа ҟалоит урыс бызшәала, атекстқәа урыс бызшәала ишыҟоу еиԥш, оригиналқәа рыцҵаны иҟасҵаӡом уаҟа, избан акәзар, оригиналқәа ара иҟоуп арҭ аатомк рҿы, уаҟа аиҭагақәа ракәхоит, иарбан тексту ара иахьыҟоу арбаны, убас иҟалоит. Дара абри процентла иугозар, 70%, 60-70 рҟынӡа ҟаҵоуп. Сгәы иаанагоит абри ашықәс иҭазгӡап ҳәа урҭ атомқәагьы рынагӡара, рҭыжьра.